Ünal Uluçay, Ünal Uluçay. Kafkas Federasyonu Kafkas Thamada, Federasyonu Genel Başkanı. Bilecik, Bozüyük, Bilecik, Bozüyük, Artvin köyünde. Şış, Bjedors. Япэу адыгэ псоми дунейм щыпсэу адыгэ псоми зэкӏэми сэлам фабэ ясэхы. Сэ си цӏэр Шэнэсэр Токъмакъ. Къония къалэм Натырбей хьэблэ Тхьэцхэм сащыщ Узун-Яйла Бешкъызакъ хьэблэ Токъмакъхэм сыраныс. Кӏуэ мызакъуэр икъунми щхьэ сшӏагъэ ӏофхэми тӏэкӏу сакъытегущыӏэн. Курыт еджапӏэм сабий егъэджапӏэм егъэджакӏуэу унафэщӏэ сыщылэжьагъ. Илъэс пчъагъэ лэжьыгъэ ӏофыр зэтэухэм Анкара къалэм тыкъыдэтӏысхьажьыгъэ. Илъэсибгъу хъугъэм итыдэс хасэхэм сахэлажьэ, сафэлажьэ. Икӏи тиадыгэ ӏофхэр, тиадыгэ тарихъым итхыдэм хэт адыгэ ӏэшӏагъэхэр, лъэпкъ адрэ лъэпкъхэм такъыхэзгъэщырэ ӏэшӏагъэхэм яуж ситэу дэнлъэкӏхэр, дышъэидагъэхэр, уагъэхэр, шагъэхэр ахэм сателэжьахьэ. Джыри къафет купым сахэт икӏи адыгэ хэкум дэлэжьэн къутамэми сиӏамкӏэ къихьэрэмкӏэ зэрэзгъэтэрэзышъурэмкӏэ сахэтэ сэлажьэ. Джары джырэкӏэ къэсӏоныр. Пщыхьэщхьэфӏуэ сэ си цӏэри Умарс, Мамрэшэ Сарикъуэс, Къэбэрдейс, Тырку лъэныкъуэмкӏэ Гоксун жыдоӏэ тыркубзэкӏэ, Илахъстэней хэкум къызэрикӏа щӏыпӏэхэм и цӏэр мыбы фӏащыжауэ щытси, Илахъстэней жыхуэтӏэ лъэныкъуэм щыщс, Анкара юристу куэд лъандэрэ мыбы сыщопсэу, федерациями и унафэщӏ гупэм сыхэтс. Kafkas Sanatları Kafkas Federasyonu Dernekler 2003 yılında kuruldu. Хасэр Tabii bu bölgesi de var ama минитӏрэ Amasya щыгъэм яухуащ. Nasıl değişim olacak Абы dedi. и пэкӏ ӏэджэ Federasyon Başkanı хъуамикӏ. Federasyonu'nda başlamıştı aslında. 2003 yılında da bu gerçekleşti. 2003 yılında kuruldu. Bu sene 21. senemiz. Адыгэ хасэу тхущӏрэ щырэ Federasyonumuza bağlı şu an için 3 диӏэщ. tane dernek var. Türkiye'nin Çerkezlik anlamındaki en büyük çatı örgütüyüz. Evet, Хэгъэгухэр къэбжым Kahramanmaraş, Göksun, bölgeler Adana, Kahramanmaraş, İskenderun, Göksun, Adana, İskenderun, Adke, Samsun, Maraş, Adke, Sinop, Karadeniz'de Antalya, Kocaeli, Karadeniz İstanbul, Sinop, Balıkesir, Sakarya, Bursa, Kocaeli, Abi İstanbul, Balıkesir mepya Balıkesir, Susurluk, Bursa, Kütahya, Balıkesir'in içeri Susurluk, Biga, İdana Ankara, İdana unuttuğumuz neresi var? Ankara, Antalya, Denizli, İzmir, Kütahya, Adke Antalya, къедмыжэкӏауэ Denizli, адрей къалэхэр. Kütahya, Daha sayamadığımız pek çok. daha sayamadığımız birçok ilde örgütlüyüz. Мы хасэхэм адыгэ закъуэр мыхъуу, диаспорэм хэкум емыщхьу зэгъусэу къуажэхэр дыщыс Абхъазыр, Шэшэныр, Дагъыстан лъэпкъхэр псори зэгъусэу дызэхэсу дыщытси, мес сэ си лъэныкъуэм Гоксун апхуэдэу дызэхэс, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми апхуэдэу зэхэсас. Иджыпсту мы ди хасэхэм псоми апхуэдэу зэгъусэуи хасэ ӏуэхур зэгъусэу ирагъэкӏуэкӏыр. Адыгэ закъуэр мыхъуу, адрей Кавказ лъэпкъхэри ди хэкум дызбгъэдэсу республикэхэм дызэхэс гупхэри мыбы ди къуажэхэр зэпыщӏауэ зэрыщытым щей, ди унагъуэхэр зэрызэпыщӏам щей, хасэхэми зэгъусэу щолажьэхэр. Ар къафетым иунафэщӏэу тхадзын зэхъуми тяпэ итлъхьагъэ янахь ӏоф инхэм ящыщыгъ. Хэкум епхыгъэу тызэдэлэжьэнэу типэ итлъхьагъэти мы блэкӏыгъэ илъэс дгъэкӏуагъэ илъэсми тиӏэм къифэрэмкӏэ дгъэтэрэзыжьшъугъэ тиӏэ къифэрэ ӏофхэмкӏэ тызэпышӏэныгъэ дгъэкӏотагъэу тэлъытэ. Джыри тӏэкӏу щыӏэмэ илъэсым кӏагъэ ӏофхэри зырызэ къэсӏон, тызэрэкӏуагъэ къызэрэкӏожьыгъэхэри къэсӏоных. Джы адыгэ лъэпкъэу адыгэм ибзэ ихабзэ тыухъумэн папкӏэ, зедгъэушъомбгъун папкӏэ тызэгущыпсырэр хэкум хэкурысымрэ хэхэсымрэ зэпышӏагъэу тызэдэлэжьэн фай. Лъэпкъми бзэри, хабзэри, культурэри, тарихъри, тхыдэри зыщыбагъор зыщыин къызщыхъугъэ лъэпкъыр чӏыпӏэр арысы. Адыгэ республикэхэм щекӏокӏырэ ӏофхэр, ахэм ялэжьыгъэхэр зэкӏэми тыпэрытэу тэлъытэ. Ахэм тапэкӏырыплъы икӏи мы хэхэс адыгэхэм тымкӏодыжьын, тхамкӏодэжьын папкӏэ тигуи тынэӏуи тихэкужьым фэгъэзагъэу тызэдэлэжьэным фай. Ары нахьыбэ тызэгущыпсэу тызтелэжьахьэри, тиныбжьыкӏэхэри айтыгъакӏоу еджэнэ кӏонхэми тадэӏэпыӏэхъу. Айтыгъакӏоу ай къикӏырэ ныбжьыкӏэ къедгъэблагъэхэр ныбжьыкӏэхэмкӏи мы ис Тыркум ис адыгэ кӏэлэцӏыкӏухэр ныбжьыкӏэхэри зэнэӏуасэ зэфэтшӏэу зэпышӏагъэ тшӏыхэмэ тикъэкӏон нахь къарыу хэтэу хъущт тэу тщэхъу ары тиеплъыкӏэр. Дэ КАФФЕД-м и конгрессым щыгъуэ япэ дыдэ итлъхьа ӏуэхухэм щыщыр КАФФЕД-м и нэӏур хэкумкӏэ гъэзауэ дызэрылэжьэным техуати, абы яужькӏэ хэкум дэ ди хэхыныгъэр дыуха нэужь, хэкум депсалъэ зы программ тхуагъэхьэзырри, ДАХ-м Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъусэу Шапсыгъым дыщыхуежьэу Сочи кхъухьлъатэкӏэ дыкӏуэри, Сочи дыщыхуежьэри, Шапсыгъ Хасэм дыӏухьащ зы махуэкӏэ абы щыӏэ къуажэхэр, абы щыӏэ ди благъэхэр тлъэгъуащ, абы дикӏри Адыгейм дыкӏуащ, Адыгейм абыи Хасэм драгъэблэгъащ, тхьэмадэм Къумпӏыл Мурат и дей драгъэблэгъащ, езым ӏейуэ къыттегушхуащ, фӏыуэ дигъэхьэщӏащ, зэгъусэу дызэлэжьэн ӏэмалхэм дытепсэлъыхьащ, и министериетхэр и гъусэу Урысей Федерацием а лъэныкъуэм щыӏэ я нэхъыщхьэу щыӏэ лажьэхэр я гъусэу зэхуэс едгъэкӏуэкӏащ. Абы дикӏри Къэрэшей-Шэркэсым дыкӏуащ, абыи премьер-министрым дыӏухьащ, адрей министерхэм дыӏухьащ, Хасэм дыӏухьащ, къуажэхэр къуажэхэм дыӏухьащ, къуажэхэм дэс ди благъэхэм депсэлъащ. Абы яужькӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым дыкӏуэри, Къэбэрдей-Балъкъэрым апхуэдэу министерхэм депсэлъащ, премьер-министрым депсэлъащ, президентыр и тхьэмадэр Кӏуэкӏуэ Казбек Урысей Федерацием и президентым ӏухьэну Москва щыӏэу, абыи телефонкӏэ депсалъэри дыздэлэжьуэ лъэныкъуитӏыр хэкумрэ хэхэсымрэ зыпытщӏэну апхуэдэу унафэ къатщтащ. Абы яужькӏэ Беслан дыкӏуэри, Беслан мо сабийхэр щаукӏа школым дыӏухьащ, абы а лъэныкъуэм Осетым и нэхъыжьхэр къэкӏуащ, я тхьэмадэхэр къэкӏуащ. Абыи дыӏухьэри, абы зыкъыщыдгъэзэжащ. Мыр япэ дыдэу дыщыкӏуарат, абы яужькӏэ Юнал тхьэмадэр зэда хэкум кӏуэри, абы Къэбэрдейр, Адыгейр, а лъэныкъуэхэр зы гуп и гъусэу къикӏухьащ. Яужь дыдэи иджы Дунейпсо Адыгэ Хасэм и конгрессым септембрым абы щыгъуэ дыкӏуэри, абыи дызэпсэлъащ адрей къэралхэм къикӏа адыгэ хасэхэм я тхьэмадэхэм я гъусэу унафэхэр къатщтэри зыкъэдгъэзэжауэ ди КАФФЕД-м япэ дыдэ иригъэщ ӏуэхур и нэӏур хэкумкӏэ гъэзауэ зэрыщытыраси, дэ къыдэпха хасэхэр ахэри дэр хуэдэу йоплъыр, хэкумкӏэ я нэӏур гъэзауэ щытщ, ауэ мы ӏуэхухэр хасэхэм а лъэныкъуэмкӏэ зы ӏуэху яӏэ хъуа нэужь, ари КАФФЕД-ым дехыр. КАФФЕД-ыр абы щыӏэ министерхэм йопсалъэ, Абхъазри хэту. Абхъазми зы гуп дгъэкӏуащ гъэмахуэм загъэпсэхуну щӏалэгъуалэхэм камп жыдори зы программ ирагъэкӏуэкӏ. Абыи дыпыщӏауэ дыщытщ, иджыпсту зы тӏэкӏу Абхъазыр зэрызэхэзэрыхьар псоми гукъеуэ диӏэщ, ауэ абыи допсалъэ, абыи я ӏуэхур тэрэз хъужым. Къакӏуэ гъэмахуэм абыи зы гуп, дэ ди унафэщӏ гупым щыщу зы гупкӏэ абы дыкӏуэну. Абыи зы дыхьэ къыпытщӏэнущ мы гъэм Алыхьым къыдигъэхъулӏэм. Иджырэ къэс Къэбэрдейм, Адыгейм куэдрэ дыкӏуащ, ауэ Шэшэным, Дагъыстаным, Ингушым дыкӏуэфатэкъыми, Осетри къыхэту. Ахэми зы программ едгъэкӏуэкӏыну зы мурад диӏэщ, абы теухуауэ дэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏыу гуп диӏэхэси, ахэм зы программ ягъэхьэзырынущ, мы гъэм Алыхьым жиӏэм а лъэныкъуэми дыӏухьэну аращ ди мурадыр. Burada bahsettiğimiz Ди мурадхэр projeleri ди хэкужьым Anavatan Belediye destekli зэпыщӏэныгъэ тщӏынущ. dernek başkanlarımıza, dernek Istanbul Üniversitetimre, Maykop Üniversitetimre зэкъуэш университет тщӏыну. konuklarımızı misafir eden Хэкум дауэ дыкӏуэ дыкъэкӏуэжу мыхъуу, dönüş arkadaşlarımıza buradan teşekkür etmek мис апхуэдэ лэжьыгъэхэр щедгъэкӏуэнукӏынущ. 2025'teyiz. Maykop щыӏэ университетымрэ Истанбул щыӏэ университетымрэ Ziyaret planlıyoruz. İnşallah. хъум абы еджакӏуэхэр зэблахъуу лъэныкъуитӏымкӏэ щеджэу Aslında апхуэдэу selamlarımızı, sevgilerimizi göndermek университетхэр я ӏуэхум кӏэлъоплъыр. Абы еджапӏэ ди куэдщ. İyi ki varsınız. КАФФЕД-ыр мы щыгъуэщӏ махуэр рихэту мы ӏуэхухэр япэ дыдэ хуезгъэжьам щыщщ. Абы щыгъуэ и цӏэр КАФФЕД-тэкъым, КАФДЕРт. Мы Тыркум тхьэмадэм жыхуиӏа закон зэхъуэкӏыныгъэр хъуху федерацие ухуэфтэкъым. Абы щыгъуэ и цӏэр КАФДЕРу щытти. А хасэхэри къыдэпхауэ апхуэдэу зы центральнэ организациеу апхуэдэу дыщытт. А зэманым, а лъэхъэнэм хуежьащ мы дунейм щыӏэ адыгэхэр, мо совет властыр зэрихъуэкӏыжа нэужь, нэхъ хэкуми зыпытщӏэну, дэр-дэруи нэхъ дызыпыщӏауэ дыщытыну, апхуэдэу зы мурад яӏэу. Мыбы щыӏэ тхьэмадэхэр а лъэныкъуэм кӏуащ, а лъэныкъуэм щыӏэ тхьэмадэхэм я гъусэу КАФФЕД-ыр япэ дыдэ ДАХ-р зыухуам ящыщщ, япэ дыдэ итхэм ящыщщ. Абы а лъэхъэнэ лъандэрэ зэзэмызэ зы тӏэкӏу проблем щыӏауэ щытми, ахэми дытолэжьыхь лъэпкъым нэхъ къезэгъыу дгъэлэжьэну дытолэжьыхьыр ДАХ-ри. Ауэ иджыпстуи дунейр зэхэзэрыхьауэ щытщ, мы Тыркум дызэрисым и щхьэкӏэ зауэ йокӏуэкӏ, и лъэгумкӏэ зауэ йокӏуэкӏ. Ӏейуэ зэхэзэрыхьауэ щыт мы дунейм и кӏуэцӏым дэ дызыпыщӏауэ дызыщытыныр ӏейуэ мыхьэнэшхуэ иӏэу долъытэри. Абы кӏэ нэхъ дгъэсэбэпыну организациеу диӏэр ДАХ-ращ иджыпсту. Мыпхуэдиз къэралым ипкъухьауэ дыщопсэу, псоми хасэ диӏэщ. Ауэ а хасэхэр зым зыми епхауэ, хэкуми епхауэ. Ар дызыхуей дыдэм тет темыт абы теухуауэ гупсысэ куэд щыӏэщ. Зытх къэзупсэлъи куэд щыӏэщ, ауэ иджыпсту ар димыӏэм дыухуэн хуейуэ долъытэ. Ар диӏэу щытым нэхъыфӏу дгъэлэжьэным и ӏэмалым дытелэжьыхьын, дытегупсысэн, зым зым дызэчэнджэщурэ нэхъыфӏу дгъэлэжьэну абы и ӏэмалхэр, и гъуэгухэр къэдгъуэтын хуейщ. Дэ хэкум дыщыкӏуа щыгъуэи а ӏуэхухэр дэр щхьэ а программхэр зезгъэкӏуар ДАХ-рат. Иджыпсту Урысей Федерацием и кӏуэцӏым ӏуэху щыпщӏэну щытым, Урысей къэралым и гъусэу улэжьэн фӏэкӏ ӏэмал имыӏэу зы хьэл тетщ иджыпсту Урысейр. Абыи ДАХ-р дэ бжыхьэр ӏуихыу къытхущытыр ДАХ-ращ. ДАХ-р уимыгъусэу абы удэлэжьэным ӏейуэ гугъуехьышхуэ хэлъщ иджыпсту. Абы Пщэдей сыт хъуну тщӏам, ауэ нобэм абы дыхуэныкъуэу дызэрыщытыр псоми дощӏэ. Мес Анкарам и хасэм и щӏалэгъуалэ къэфакӏуэ гуп Эльбрус цӏэрыӏуэу Тыркум нэхъ ин дыдэу ди къэфакӏуэ гупхэм щыщ Налшык кӏуащ гупышхуэу. Ахэм я программхэр езыхьэкӏар, ахэр зузыщӏар ДАХ-ращ. Пщэдей нэгъуэщӏ зы ӏуэху хэкум елъытауэ диӏи хъум. Мес Сирием сыт къыщыщӏыну тщӏам, къыбгъэдэт къэралхэм Тыркум сыт къыщыхъуну тщӏам. Пщэдей хэкумкӏэ зыдгъэзэжыну зы ӏуэху къин дыхэхуэм, Урысей Федерацием и гъусэу дылэжьэн хуейси, ар а бжыхьэр дэркӏэ зыгъэхьэзырынур, а гъуэгухэр дэркӏэ зыгъэхьэзырынум япэ дыдэ итхэм щыщ ДАХ-ри. Ар дгъэсэбэпыну, лъэпкъым и ӏуэхухэм хуэдгъэлэжьэну, псори зэгъусэу дылэжьэн хуейщ. Иорданыр, Тыркур, Израилыр, Европэр, хэкум щыӏэ хасэхэр псори дызэчэнджэщурэ нэхъ гъуэгу тэрэз дауэ тедгъэхьэн, лъэпкъымкӏэ нэхъ фейдэшхуэ дауэ къыхэтхын ДАХ-м жытӏэу дызэчэнджэщын хуейщ. Нобэ дигу ирихь, иримыхь ӏуэхухэм тепсэлъыхьыфынщ, ауэ иджыпсту ДАХ-р уимыгъусэу хэкум удэлэжьэныр тыншкъым. Ар псоми къагуроӏуэ, ящӏэ. Ары Өмэри къиӏуагъэу джы тыгущыӏэн зетэгъажьэми ыпэ къыхэдгъэщыр тихэку къэралыгъохэм тадэлэжьэныр тинэӏу акӏэгъэзагъэти, мыгъэ блэкӏыгъэ илъэсым едгъэкӏуэкӏыгъэ ӏофхэр мо зырыз-зырызэу мэкӏэ-макӏэу къыхэзгъэщыгъорэ къэслъытэн. Япэ Къэбэрдей ипэмкӏи хабзэ зэрэхъугъэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгейм, Абхъазием щекӏуэкӏырэ камп ныбжьыкӏэ зэӏукӏэ инхэм тэ тиныбжьыкӏэхэр дгъэкӏуагъэх, ахэм яхэтыгъэх, къахьакӏагъэх, къакӏухьыгъэх, яхэкужь, якӏыналъэ ялъэгъуи къэкӏожьыгъэх. Ар зы щыӏэгъо тшӏыгъэм ящыщ. Шышъхьэӏу мазэм хэкум изыгъэзэжьын мафэу хагъэунэфыкӏыгъэ мафэм титхьаматэу Инал Адыгэ Хасэри игъусэу, КАФФЕД купыри игъусэу, куп ин нэкӏуи а программхэми яхэтыгъэх. Итӏанэ Дюздже Хасэм ищагъэ цӏыфхэм Хьакӏэмызей къуажэм щыщхэр, Адыгеим и Хьакӏэмызей къуажэ икӏохи къыщахьакӏагъэх, зэнэӏуасэ зэфэхъугъэх. А программэ екӏуэкӏыгъ. Чъэпыогъу мазэм итфым Адыгей Республикэм имэфэкӏ мафэ папкӏэ джыри куп инэу программэ екӏуэкӏыщтхэм тахэтынэу тыкӏуагъ. Мы тырку къалэхэм нахь ӏэташъхьэ фэдэу ӏэнатӏэ зиӏэ, ӏэнатӏэ ин зиӏэ политик ӏофхэм яхэт ти адыгэ лъэпкъэгъухэри тигъусэу ахэми хэкур ялъэгъуи якӏасэти, итӏанэ адыгэ ӏэшӏагъэхэр зышӏырэ бзылъфыгъэхэр, адыгэ ӏэшӏагъэу отэрэп къитлъхьагъэхэр зыдатщи, ай къыщылъагъощт программхэм тахэтынэу, хэку джэгум тахэтынэу, кӏуи ай Адыгэ Хасэми тыкъихьакӏагъ. Итӏанэ адыгэм ижьырэ къашъохэр, орэдхэр, адыгэ мэкъамэхэр зыгъэӏурэ куп Ошат иныр Тыркуем къедгъэблэгъагъ. Юнал титхьаматэ Юнал ай ипрограммэр игъэцэкӏагъ. Тыркум адыгэхэр зыщыпсэу къалэхэу къэлипщ пшӏыкӏузым программ пшӏыкӏуитӏу екӏуэкӏыгъэ хъугъэ. Къэкӏуагъэ купыми еплъыгъэ тэ тиадыгэхэми тигур нахь инэу тызэпышӏагъэу адыгэ мэкъамэри, къашъохэри, шъуашэхэри зэкӏэри тагъэлъэгъугъ, тигу къаӏэтыгъ, тигу даӏэтэягъ. Ар зы программ инэ екӏуэкӏыгъэ хъугъэ. Адыгейм и тарихъ, и культур, и баиныгъэ къэдгъэлъэгъуэн тызхэс лъэпкъхэми, нэмыкӏ лъэпкъхэми ядгъэшӏэн папкӏэ конференс горэхэр едгъэкӏокӏынэу тапэ илъти мыстым шэкӏогъу мазэм археологическэ конференс едгъэкӏокӏыгъ. Адыгэ музеим, Адыгеим музеим иархеологэу лэжьыгъэшхохэр езгъэкӏокӏырэ Теу Аслъан къедгъэблагъэси Ескишехир Анадолу университетым конференс ин щекӏокӏыгъэми, Адыгэ Хасэми конференс къитыгъ. Конференсым къыщиӏуагъ Майкоп къэтӏынхэм къычӏахыгъэ адыгэ культурэр, майкоп культурэр, итӏанэ Тырку Анадолу чӏыналъэм ит хьатти культурэмрэ майкоп культурэмрэ зэрэзэтефэрэ тащтэу зэфэдэхэми ахэм къатегущыӏагъ, ахэр къыхегъэнэфыкӏыгъ. Тхьэм ӏомэ нахь ины, нахь лъэгъэкӏотагъэу археологием папкӏэ нэмыкӏ лэжьыгъэхэри едгъэкӏокӏынэу тегущыпсы. Къэкӏорэ илъэсхэм тыфзэгъэзафэмэ, ари тигухэлъхэм ящыщ. КАФФЕД-ым ипэкӏэ лэжьыгъэ ригъэжьагъэхэу зэкъош къалэхэр, къуажэхэр зы программ горэ иӏагъ. Ари икӏэрыкӏэ къэтыублэжьи, нахь зедгъэушъомбгъун папкӏэ ахэми тателэжьахьи. Тыркум Газиантеп къалэр Майкоп икъошэу щытыгъэхэти, мыгъэ Газиантеп культурэ фестивалым Майкоп къалэр къыригъэблагъэси, культурэ министрэри япащэу зы куп къакӏуи, нэмыкӏ къэралыгъохэм къарыкӏыгъэ унэфэшӏхэми яхэлэжьагъэх, ядэлэжьагъэх, зэдашӏын амалхэми ятегущыӏагъэхэ хъугъэ. Итӏанэ Дюздже Хьакӏэмызэй къуажэмрэ Адыгей Хьакӏэмызэй къуажэмрэ зэкъошхэти, ипэми зэрэлъэгъугъэхэм шъхьамыгъэ нахь игъэкӏотыгъэу Дюзджэм икӏыхи айкӏуи Хьакӏэмызэй къыщыхьакӏагъэх. Къэмыкӏожьхэуи ай ныбжьыкӏэ куп къаджэхи даот къашӏи Дюзджэм тхьамафэ щахьакӏагъэх. Ныбжьыкӏэхэр нахь зэнэӏуасэу хъугъэх ыкӏи ныбжьыкӏэ бзэ зымышӏэхэрэми ыкӏи фэдэ зэпышӏэныгъэхэр дэгъух. Сыда пӏомэ бзэ зымышӏэхэрэм бзэр зэращыкӏагъэр ялъэпкъэгъухэм ядэгущыӏэн папкӏэ бзэ зэрашӏэн фаер нахь ягурыӏуагъэу бзэм телэжьахьынэу зэрагъэшӏэнэу курсхэм сытхэм зэрагъэтхынэу джары амалхэри къыпыкӏыгъ. Итӏанэ чэпыогъу мазэм Адыгеим тызэкӏоми бзылъфыгъэ хасэм итхьаматэ къытиӏожьыгъагъ. Тэ ти Хьакӏэмызэй къуажи лъэшэу ягуапэ хъугъэ, къэкӏуагъэхэми ягуапэ къэкӏожьыгъ. Джы къэкӏорагъэм тэ къедгъэблэгъэщт хьакӏэхэм япапкӏэ джырэм щегъэжьагъэу тылэжьэнэу кӏэдзагъ. Тикъуажэри кӏэн ӏофхэри нахь тыкъэкӏотэнэу, нахь тфэкӏэщыгъэу тэлажьэ. Афэдэ гушӏуагъохэри къыхэкӏыгъэх, ыӏуи ахэми ягухэлъхэр къытаӏожьыгъагъ. Итӏанэ ар мыр нахь игъэкӏотыгъэ ежь къиӏон Юнал тхьаматэм Анкара къалэм туризм экспо иӏэу программ ин щекӏокӏыгъ бжыхьэм. А программым хэтынэу тихэку чӏыналъэм идэхагъэ, икультурэ, туризмым папкӏэ, къэкӏухьын папкӏэ иӏэ амалхэр сыдхэр къагъэлъэгъонэу Адыгеим илӏыкӏо куп къэкӏуагъ. Яи хэлэжьагъэх, тичӏыналъэ идэхагъэхэри къагъэлъэгъуагъ. Адыгэ ӏэшӏагъэхэм ищысэхэри къыздащи ахэр къагъэлъэгъуагъ. Адыгэ мэкъамэхэр зыгъэӏон мыст яӏэу ныбжьыкӏэ куп цӏыкӏури ягъусэу аи мы Анкара хасэми адрэхэми къэгъэлъэгъонхэри къыщишӏыгъ ыкӏи къеплъыгъэхэми лъэшэу ягу рихьыгъэх. амалэу къытхилъхьащтхэм Юнал къатегущыӏэн ахэми. Бурсэ къалэм дэт ти Адыгэ Хасэм Тыркум къэкӏуагъэу, Адыгеим къикӏи Тыркум къэкӏуагъэу Щыгъыжъый куп, сабый купым къаджэ, яхьакӏэхи, ежь яныбжьыкӏэхэмрэ ахэмрэ зэнэӏуасэ яфэтшӏыгъэх. Кӏом фэдиз къэкӏо-накӏо ыуж тызитым къыпыкӏыщтэп тлъытэрэр тиныбжьыкӏэхэр сыд фэдизэ, тицӏыфхэр сыд фэдизэ яхэкум кӏоу зэрагъашӏэу, ялъэпкъэгъухэмрэ яӏахьыл, ябысымхэмрэ зэрэшӏагъэу, зэпышӏагъэ хъумэ, лъэпкъэ тызэрэщыӏэщтым хэдгъэкӏотэнэу, хэдгъэхъонэу, нахь зедгъэушъомбгъунэу ахэр амалэу къыпытхыщтымкӏэ тегугъо. Мы илъэсым тшӏагъэхэр джырэкӏэ мыры къэкӏорэ илъэсым тапэ итлъхьагъэ ӏофхэри щыӏэх. Итӏанэ ахэми такъытегущыӏэн. Езым ищӏа ӏуэхум псори жиӏэфырэм, ӏейуэ кӏыхьу иубыдынущ жери интервьюр. Иджы абы гупышхуэ къэкӏуахэр къибжащ, ауэ гупышхуэм хэмыту журналисту, академикыу мыбы къакӏуэхэри япэ дыдэ КАФФЕД-ым къокӏуэхэр. Ахэми Щэнэсэр нэхъыбэм Щэнэсэр я гъусэу мэлажьэ, кърешэкӏ, аткӏэ-мыткӏэ дэнэ ялъагъун яфӏэфӏми. Хасэхэр организэ дощӏыр, ахэр хасэхэм пыдощӏэ зыщӏыпӏэ кӏуэн хъуа нэужь. Апхуэдэу нэхъ цӏыкӏуу гупхэри къэкӏуауэ щытым, академик зыгуэр къэкӏуауэ щытми, ахэми дыдоӏэпыкъур мыбы мы гупышхуэхэм, программ нэхъ инхэм ахэр хибжэн игу техуакъым абы, ауэ ахэри Щэнэсэр нэхъыбэкӏэ и ӏуэхуу ахэри зрегъакӏуэ. Минитӏрэ тӏощӏрэ тху гъэм щхьэкӏэ ищӏэну ди мурадхэр. En önemlisi biz seçilirken de söylemiştik. 100 anavatan Ди хэкужьым зэпыщӏэныгъэ тщӏынущ. Истанбул университетымрэ Майкоп университетымрэ зэкъуэш университет тщӏыну. Anavatana şu ana kadar seyahat eden yönetim kurulu üyesiyiz. Хэкум дауэ дыкӏуэ дыкъэкӏуэжу мыхъуу, Anavatanla ilişkileri sadece git gel anlamında мис апхуэдэ лэжьыгъэхэр kültürel ve ticaret boyutunda. щедгъэкӏуэнукӏынущ. Kültürel anlamda Майкоп щыӏэ университетымрэ Истанбул щыӏэ университетымрэ. Üniversiteye eşleştirip bir kardeş üniversitesi projemiz var. Yazışmalarını yaptık. Maykop'a gönderdik. Хъум абы еджакӏуэхэр зэблахъуу лъэныкъуитӏымкӏэ щеджэу апхуэдэу. Gibi bir projenin içine girilecek. Üniversitехэр я ӏуэхум кӏэлъоплъыр. Абы еджапӏэ ди куэдщ. Şekilde görünür. Bu talepte kendilerine gelmişti. Böyle bir çalışma yapıyoruz. Ахэми хэту зэкъуэш еджапӏэ, Kardeş зэкъуэш köy школ. projeleri, kardeş okul Мис projeleri. апхуэдэу нэгъуэщӏхэрикӏ Bununla ilgili de görüştüğümüz okullar var. тщӏыну. Başarabilirsek Тӏэкӏу Урысей лъэныкъуэмкӏэ проблемэ щыӏэу щытмикӏи biraz sıkıntılı bu anlamda ama тщӏыфынущ дэ ахэр Тхьэм жиӏэм. Bunu yapmak istiyoruz. En önemlisi üstünde çok durduğumuz bölgenin Итӏанэ туризмым зедгъэужьынущ а лъэныкъуэмкӏэ Абхъазием, Адыгейм, Къэрэшей-Шэрджэсым, аткӏэ Налшык нэсхункӏэнэ. Nalçı'da, Kabardey-Balkar'da, Nalçı'da kış turizmini de öne çıkartmak istiyoruz. Туризм жыпӏэм туризмыр тӏэ Налшыки щӏымахуэ туризм щыхъунущ. Туризмыр къэкӏуапӏэщ, туризмым цӏыхухэр зыпызыщӏэщ, туризмым зигъэужьыну, зозыгъэужьыну ӏуэхугъэщ. İnanılmaz derecede Абхъазиекӏэ хэгъэгухэм псомикӏ yavaş yavaş termal псори дэ тхуэщӏэну зыгуэрщ. Sadece Abhazya'da işte denizde değil, işte dağ, trekkingler. Мы ӏуэхугъэм Анкарае дыщытепсэлъыхьащ, абы теухуауэ проект İşte Ankara'da bir диӏэщ. fuara katılmışlardı Ankara Expo'ya. Çok da başarılı geçti ama şanslarına fuar çok fuar başarılıydı ama Adige Cumhuriyeti ciddi hazırlanmıştı. İnşallah bununla ilgili Итӏанэ Адыгейр зэредгъэцӏыхун проект тщӏынущ. А псомикӏ мис мы иджы дызыхуэкӏуэ мазае мазэм щӏэддзэнущ зымащӏэу щытми Майкоп деж стант щыдухуэну аращ. Stand açmayı biz planlıyoruz. Böyle bir projemiz de var. Sadece Тырку къудейми дуней псомкӏи, Тырку къудейм и мызакъуэу дуней псомикӏ ущегупсыс хъунущ, дуней псом къикӏыу къэкӏуэну, абы туризм къэкӏуэну апхуэдэ зы потенциал иӏэщ. Trekkingle Denize inebiliyorsunuz. Итӏанэ рафтинг, парашют жыхуиӏэхэр, спорт зэхьэзэхуэхэр, зэпеуэхэр псорикӏ абы щыпщӏэфынущ. Bence Дэ ди хэку Кавказием апхуэдэу зы бжэшхуэ тхузэӏуихыну апхуэдэу щытщ. Şener bahsetti sanıyorum ama ikincisini ve sonrasında da bir sempozyum düzenlemek istiyoruz. 2025 planlarında. Önümüzdeki yıl 2025'te yani bu girdiğimiz yılda da bu sene bir konferans Бзэм теухуауэ конференс тщӏынухьэс. yapacağız. Минитӏрэ тӏощӏрэ тхум теухуауэ мис мыпхуэдэ программ, проектхэр диӏэхэс. Alanlarımızı götüreceğiz. Итӏанэ псы ӏуфэ шапсыгъхэм Kıyı boyu Şapsı, Adige, Къэрэшей-Черкес, Къэбэрдей-Балъкъэр. ve Kabardey-Balkar'a çıkacağız. Burada da Ахэми зекӏуэ щытщӏыну. Daha önce de biz bunları yapmıştık ama biraz daha profesyonel yapmayı planlıyoruz. Абы ди ныбжьэгъухэр а ӏуэхум кӏэлъыплъыну сектор и фӏэщыгъэцӏэкӏэ абы дгъэкӏуэнухьэс. Yaptıracağız. Sadece Adige'yle de değil, Krasnodar Фуар хуэдэ зыгуэрхэр абы böyle bir mini fuar къыщызэдгъэпэщынущ. Planlıyoruz. Orayı ticarete açmak, ticaret faaliyetlerini Türkiye'de en azından arttırmak için böyle bir çaba içinde olacağız.